Hallelujah. Kumanga ngekho kanti ukhona. Never mind. Do not worry. Ungashukunyiswa. Ngoba uJesu namandla manje. Amen. Usisiphephelo sethu. Thank you, Jesus. Ungumthunzi wethu. Uliliwa laphakade. Thank you, Jesus. Let us khonza ngathi siyaqala. Thank you, Jesus. Ngoba sazabo sisuka khona naye. Into ezasika drugs ezifana nathi. Makabonga uThixo. Into ezasithetha kuthethwa. Alikhupha umzala athi ngasufe. Ndilikhuphe nami ngisoze ndifuna uzofa wena. Thank you, Jesus. Igazi lika Yesu. Sebenzi waseKalvari. Thank you, Jesus. Wathi uJesu xa esife emnqamlezweni wathatha uwendi wamjonga phambi kwakhe wathi nawe zakufela. Nawe ke uJesu ufele. Koyikiswa ngumsathane. Angakoyikisi awuphangeli, it's fine. Thank you, Jesus. Ngoba uThixo uzokunikeza umsebenzi so that you may be able to come and stand here and say bengingaphangeli ndiyaphangela. Amen. Thank you. Umzi wakho udlakadlaka, abantwana bakho bathetha abayithandayo kuwe. Don't worry. Don't worry. Usendaweni right. Amen. Zikhona izinto ozibuzayo ngoThixo. Don't worry. Uzophendula. Amen. Ilizwi loNkosi izwi lakhe xa eliwisile alibuyeli kuwe lingawenza umsebenzi wakho. Don't worry, namhlanje uzawuwela lulizwi likaThixo. You might not understand into siyenzayo thina. Kodwa ikhona into siyibonileyo mani. Khona into siyaziyo. Hayi khona into siyaziyo. Ikhona into siyaziyo. Nawe ikhona into yaziyo. It's just that ongendawo kubambe ngezolo lakho mamela ke. Hlebela uSathane. Uthi mamela izolo bekuyizolo. Namhlanje kunamhlanje. Siyawuhlanjwa egazini likaJesu. Uqhaqha izandla. Hayibo. Usendaweni right man. Usendaweni right. Amen. Hallelujah.